So mao ni guys, o mayong to guys. So nara guys, taas-taas ng batuha guys. So amo na sakon guys. So mao na pumaw ni purmas bato guys. Sakkan mi guys, padumi nga to guys. Ana. Doon na lang ko sa bato guys. Amo nang katkaton guys. So daghan ko nung musaka diri guys. So aning batuha guys. Kay kining batuha, parte nakuha guys. Ura sa usa ka bunturan kadakon guys. Tas taas siya guys. Amo na sakon guys. Tanaw na mo unsay naas babaw guys. Kay nindot ko no guys, ingon sila. Amo tanawon guys. Unsa ka nindot ng batuha guys. So update mo niya guys. Habog taas-taas guys. Grabe taas guys. Nana gusto ngod guys. Oh, tako-tako kini batuha guys. Sakon ko guys. Dapat manok kamal dito guys. Aray.